Anŭn rah lĕ. Thai lŭp. Eo nŏng. Thai jơ̆ng eo. Wơr glĕ kuai. Kuai glĕ anai dơ̆ng. Jing ñu bơm anai. Lač hă, anŭn hă? Anŭn hă? Lŭp anai nă. Prai. Lu hŏng nŏng anai hơi nă. Lu. Lu hŏng nŏng anai. Bơm. Thâo ta mơ̆n nă, tăk du nă. Kiăng. Kơ mơ̆n nă kơ. Tăk. Bơm ñu hơdah hă? Kah lĕ. Klep pĕ ta mơ̆m ta. Dah. Đe čuăt hŏ, dah. Ôh. Hŭp kơ ñu dah lĕ nă. Thâo tăng yơh, tơm hŭp, mơ̆ng dah lĕ, mơ̆ng. Tơm hŭp ñi nă mơ̆. Tăng yơh lĕ, mơ̆ hă? Tŏ ñi. Bơm ba. Bơm ba, bơm ba. Ñu kơ nao ngă čô ñu lĕ. Lĕ, ñu lŏm brơi ta ngă čô ta. Bơm tăng lĕ, bơm. Bơm ngă lĕ, bơm. Hơi ñu. Hơi ñu. Hơi ñu glĕ glăr hŏ. Đô kông nông mơ̆, hơi ñu lĕ rê Thái kông nông. Ơ, čô, tuan čô. Hơi anai hă, ñu djơ̆ hăm hơi nao ih păr ŏk. Thái kơ lup yơh, yang kơ ngă čơ gơ̆r blang wai anŭn. Khŏ tăng mơ̆ mă un ngă brơi anŭn. Yang kơ nao čơ gơ̆r blang mă un pla wai anŭn. Anai lĕ kơ nghiên cứu kơ nao kơ gơ̆r blang. Yua lĕ tŏ anai. Wai wai thơ. Yua lĕ tŏ anai. Blok đê. Gơ̆ hĭ. Hĕ gă đê anai. Ơ đa ñum phe wă. Jơ̆ng wai kơ tơ̆ng. Ơ, ñum phe kơ wă, mă lĕ ană đô ñu, ba glĕ wă, mă hua wă. Kơ lah đê. Čuai ngă. Đô ñu anai. Čuă lĕ, čuă lĕ đô ñu. Bar đô đui ñu pơ anai. Ană arăng, ană arăng. Thôi dăng ană arăng, đô đui ñu. Ngă wai anai, ană ƀơi ngă wai anai. Thôi dăng ană arăng. Tŭk, čuh lĕ bah năp găp ta anai. Lŏk.